Halo guys, balik lagi bersama Gaib Arga Channel. Dan kali ini saya mau renang ya guys. Kita tungguin hujan dulu ya. Tungguinnya di sini dulu ya. Dan ini di rumah saya ya. Ini ada celana renang Ando. Yuk kita gaskin. Ambil payungnya. Oke guys, ini ada adik aku ya, namanya Rasan. Kali mau renang kali. Tuh guys, adiknya ya guys. Can. Apel. Aju. Acem. Bye. Langsung berangkat aja ya. Dadah. Ken. Dadah. Kita mau kemana guys? Kita langsung mau renang ya. Sure. Asal. Oke guys, ini kita di rumah bibi aku ya guys. Ini kita renangnya di bibi aku aja ya. Nggak usah terlalu jauh gitu ya. Oke guys, ini udah sampai kolam renangnya. Kita mau ganti baju dulu ya guys. Oke guys, kita udah ganti baju ya guys. Kita langsung renang aja ya. Kita pemanasan dulu ya guys. Langsung kita renang aja. Ikutin saya renang ya. Guys, Biasa. Itu apaan guys? Ada binatang guys. Guys, ini kita mau langsung picen aja ya guys. Yuk guys. Nyelam deh. Guys, ini ada, saya udah nyobain yang kecil. Di sini ada yang kecil sama yang besar. Yang 2 meter kita langsung renang aja ya. Meter guys.
subscribe.